Assalawma áleykum, aǵa. Harmańlar. Sharshamadıńız ba, aǵa? Haw, Áziz, ne qılıp júrseń? Aǵalarǵa kitte járdem bereyin dep atırman. Shóllegen shıǵar, suw iship alsın dep atırman. Seniń jumısıń emes ǵo. Kópshilik jaslar tek ǵana bul isti abadanlastırıwdıń jumısı dep oylaydı. Lekin onday emes. Xalqımızdıń tazalıǵına hár birimiz úles qosayıq. Bársheni 17-aprel kúni Taza qala joybarında kútip qalamız. Ózbekstan mámleketlik kórkem óner hám mádeniyat institutı Nókis filialı student jasları qalamızdı abadanlastırıwǵa tayarmız!